Est-ce qu'on m'entend là? Est-ce qu'on m'entend? Oui, oui, allô, allô. Bon, je sais pas. On verra bien. Donc on joue pour TSR, on n'a jamais joué contre lui, c'est un gros joueur. Très bon rating, très bon ratio. Et ou alors j'ouvre avec. Ou alors j'ouvre avec. Aramis Rayawa. En fait, il faut que je fasse le coup avec UN. C'est-à-dire que je joue Formosa, je joue Special. Defectors. On va faire qu'on va mettre en France. En Thaïlande. En Chili. En Venezuela. Est-ce qu'on met pas en Malaisie plutôt? Ok. Ouf. Ouais. Donc ça va être chaud, quand même. Ça va quand même être chaud. Bon, j'ai la Piano Card. Mais bon. Dommage. C'est qu'une carte de 1, quoi. Ok. Merde. Truman. Quand même. Je m'en doutais un peu. Ça, si je me joue pas en Égypte, j'ai presque envie de le jouer pour l'événement.
Est-ce qu'on joue à China Card? Je pense que je vais quand même jouer la China Card. Enfin, on se dit, il va peut-être pas casser le... Ouf. Ok, donc je joue effectivement la China Card. Sachant que s'il va au Venezuela, je peux... 1, 2, 3, 4. Je peux aller là aussi, mais je préfère assurer. Ouf. Ok. Cadeau. Il y avait 2 scoring, il a préféré jouer respire. Je suis pas sûr que j'aurais joué à ça à sa place quand même. Mais bon. Je fais... Non, je n'ai pas blockade. Est-ce qu'il va casser Venezuela ou est-ce qu'il va casser la Thaïlande? Même pas. Il est en tête Middle East, hein. Capture nazi, sinon. Capture nazi. Attends, c'est pas encore les grosses... Capture nazi, on tente le coup sur la Libye. Un petit 6.
Mal barré en Afrique. Être mal barré.
Bref.